Nehemia i te pene 7. Te tiaʻi ia Ierutarema, i tuʻuhia ia Hanani rāua ʻo Hanania. E oti aʻera te ʻāua i te patuhia, e ʻua mau nā ʻōpani iāʻu. E ʻua haʻapaʻohia te tiaʻi i te mau ʻūputa e te feiā hīmene, e te mau ʻāti Revi. ʻUa tuʻu atura vau i tāʻu taeaʻe ia Hanani, e ia Hanania, te tiaʻi i te fare o te ariʻi ra, i te faʻaitoito ia Ierutarema. E taʻata haʻapaʻo maitaʻi hoʻi Hanania, e te mataʻu hoʻi i te Atua, ʻaita e faito. ʻUa parau atura vau ia rāua: ʻEiaha e ʻiriti-vave-hia te mau ʻūputa i Ierutarema nei, e ʻia huru veʻaveʻa mai te mahana ra. E tē tiʻa noa ra rātou i pihaʻi iho, ʻa ʻōpani ai te mau ʻūputa, ʻa ʻoʻomo ai i te teʻa, ʻa tuʻu ai i te faʻehau i tō Ierutarema nei, ʻo te taʻata ʻo tāna faʻaitoitoraʻa, e te taʻata atoʻa e i tōna iho pae fare faʻaitoito ai. Tē rahi ra hoʻi taua ʻoire ra, e te ʻaʻano, e iti rā te taʻata i roto, e ʻaita i oti te mau fare i te patuhia. ʻUa tuʻu maira tāʻu Atua i te manaʻo i roto i tāʻu ʻāʻau, e haʻaputuputu mai i te feiā rarahi, e te mau tāvana, e te taʻata atoʻa, ʻia taiʻohia tō rātou fānauraʻa. E ʻua ʻitea ihora iāʻu te hōʻē parau fānauraʻa, nō te feiā i haere mai i mūtaʻa ihora, e ʻua pāpaʻihia hoʻi i roto. Teie te mau tamariʻi nō taua fenua ra, tei haere mai mai roto mai i te pau, ʻo te feiā i hōpoi-ʻē-hia ra, tā Nebukaneta, tā te ariʻi o Babulonia, i hōpoi i Babulonia. E ʻua hoʻi maira i Ierutarema, e i Iuta, te taʻata atoʻa i tōna ihora ʻoire mau. ʻO tei haere mai rātou ʻo Zerubabela mā, e ʻo Iesua, e ʻo Nehemia, e ʻo Azaria, e ʻo Raamia, e ʻo Nahamani, e ʻo Moredekai, e ʻo Biletana, e ʻo Mitiparata, e ʻo Bigevai, e ʻo Nehuma, e ʻo Baana. ʻO te taiʻoraʻa ia o te taʻata nō Iseraela. Te mau tamariʻi a Parota, e 2172. Te mau tamariʻi a Sephatia ra, e 372. Te mau tamariʻi a Ara ra, e 652. Te mau tamariʻi a Pahata-Moabi, nō te mau tamariʻi a Iesua e Ioaba, e 2818. Te mau tamariʻi a Elama ra, 1254. Te mau tamariʻi a Zatu ra, e 845. Te mau tamariʻi a Zakai ra, e 760. Te mau tamariʻi a Binui ra, e 648. Te mau tamariʻi a Bebai ra, e 628. Te mau tamariʻi a Azagada ra, e 2322. Te mau tamariʻi a Adonikama ra, e 667. Te mau tamariʻi a Bigevai ra, e 2067. Te mau tamariʻi a Adina ra, e 655. Te mau tamariʻi a Atera ra, tā Hezekia ra, e 98. Te mau tamariʻi a Hasuma ra, e 328. Te mau tamariʻi a Bezai ra, e 324. Te mau tamariʻi a Haripha ra, 112. Te mau tamariʻi a Gibeona ra, e 95. Te mau taʻata nō Betelehema ra, e nō Netopha ra, 188. Te mau taʻata nō Anatota ra, 128. Te mau taʻata nō Bete-Azamaveta ra, e 42. Te mau taʻata nō Tiriati-Iearima, e ʻo Tefira, e ʻo Peerota, e 743. Te mau taʻata nō Rama, e nō Tapa, e 621. Te mau taʻata nō Mitamata, 122. Te mau taʻata nō Petera, e nō Ai, 123. Te mau taʻata nō te tahi Nepo, e 52. Te mau taʻata nō te tahi Erama ra, 1254. Te mau taʻata nō Harima ra, e 320. Te mau taʻata nō Ierito ra, e 345. Te mau taʻata nō Rota, nō Hatita, e nō Ono ra, e 721. Te mau taʻata nō Tenaa ra, e 3930. Te mau tahuʻa ra, te mau tamariʻi a Ietaia, nō te ʻutuāfare o Ietua ra, e 973. Te mau tamariʻi a Imera ra, 1052. Te mau tamariʻi a Patura ra, 1247. Te mau tamariʻi a Harima ra, 1017. Te mau ʻāti Revi ra, te mau tamariʻi a Ietua, e tā Tatamiera, nā Hoteva, e 74. Te feiā hīmene ra, te mau tamariʻi a Atafa ra, 128. Te feiā tīaʻi ʻūputa, te mau tamariʻi a Taruma, e tā Atera, e tā Taramona, e tā Atupa, e tā Hatita, e tā Topai, rātou atoʻa ra 138. Te mau Netimini ra, te mau tamariʻi a Tiha ra, e tā Hatufa, e tā Tapaota, e tā Terota, e tā Tia, e tā Patona, e tā Repana, e tā Hatapa, e tā Taramai, e tā Hanana, e tā Titera, e tā Tahara, e tā Reaia, e tā Retina, e tā Netota, e tā Tatama, e tā Uta, e tā Patea, e tā Petai, e tā Neunima, e tā Nefitetima, e tā Pataputa, e tā Hatufa, e tā Harahura, e tā Pateruta, e tā Mehita, e tā Hareta, e tā Paretota, e tā Titera, e tā Tama, e tā Netia, e tā Hatifa. Te mau tamariʻi a te tāvini o Toromona, te mau tamariʻi a Totai, e tā Tofereta, e tā Perita, e tā Iaara, e tā Taratona, e tā Titera, e tā Tefatia, e tā Hatira, e tā Potereta, e tā Tepaima, e tā Amona. Taua mau Netimini atoʻa ra e te mau tamariʻi atoʻa a te mau tāvini o Toromona e 392. ʻO taua feiā ra teie i haere mai, mai Teremera mai, e mai Terehareta mai, e mai Terupa, e mai Atana, e mai Imera, ʻaita rā i tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻite mai i te fare o tō rātou metua tāne, e tō rātou fānauraʻa, e ʻite atu ai ē nō ʻĪteraʻera. Te mau tamariʻi a Teraia, e tā Topia, e tā Netota, e 642. Te mau tamariʻi a te feiā tahuʻa ra, te mau tamariʻi a Hapaia, e tā Tota, e tā Paratirai, ʻo tei rave i te tamahine a Paratirai i Tireata ei vahine nāna. E maʻirihia ihora i tō rātou ra iʻoa. ʻUa ʻimi ihora rātou i tā rātou parau fānauraʻa i roto i te feiā i taiʻohia tō rātou fānauraʻa, ʻaita aʻera rā i ʻitea. Riro atura rātou ei feiā viʻiviʻi, e ʻua faʻataʻa-ʻē-hia te tōroʻa tahuʻa. ʻUa parau atura te tāvana ia rātou, ʻeiaha rātou e ʻamu i te mau mea moʻa ra, ʻia tiʻa mai rā te hōʻē tahuʻa mā te Urima e te Tumima. Te huru o taua ʻāmuiraʻa rahi atoʻa ra, e 42 360. Tē taʻa ʻē ra rā te mau tāvini, e te mau tāvini vahine, e 7000 i te reira, e 337. E tō roto ia rātou ra e 245 te taʻata hīmene e te vahine hīmene. E tā rātou mau puaʻahorofenua ra, e 736. E tā rātou mau ferati, e 245. E tā rātou mau tamera, e 435. E tā rātou mau ʻātini, e 6720. E ʻua hōroʻa maira te tahi pae huiraʻatira matahiapo ra i te taoʻa nō taua ʻohipa ra. ʻUa hōroʻa maira te tāvana i roto i te puʻeraʻa ra, 1000 taretona ʻauro, e 50 i te ʻāuʻa, e 530 i te ʻahu nō te feiā tahuʻa. E ʻua hōroʻa maira hoʻi te tahi pae huiraʻatira matahiapo i te taoʻa i roto i te puʻeraʻa taoʻa nō taua ʻohipa ra. 12000 taretona ʻauro, e 2200 i te mina ʻārio. E tei hōroʻahia mai e te taʻata atoʻa ra, 12000 taretona ʻauro, e 2000 mina ʻārio, e 67 i te ʻahu nō te feiā tahuʻa. Tē pārahi ra te feiā tahuʻa i te mau ʻāti Revi, e te mau tiaʻi ʻūputa, e te feiā hīmene, e te taʻata atoʻa, e te Netimini, e ʻĪteraʻera atoʻa hoʻi i tō rātou mau ʻoire. ʻIa tae rā i te hitu o te marama, te mau tamariʻi ra a ʻĪteraʻera i roto i tō rātou mau ʻoire. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.